Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, hnub no Dawb Vaj, tuaj ua ceg Dawb Vaj qhov liaj na, es cov cog cog liaj no yog Dawb Vaj cov tub cov nyab thiab cov ntxhais os. Es tuaj nrog peb cog liaj, los los nag lawm, los los nag peb lam tiv nag cog xwb os. Es tuaj nrog peb cog liaj, los los nag txav kho siab txawv thiab xwb. Nej tias nej tuaj plaub leeg, nej tuaj peb leeg los? Ib tsis tuaj los? Es tus nram no ces yog kuv tus tub dab. Tub, koj yuav tib tau pem yog pom ntseeg pog mog. Tus no lub tsho liab tom deb cov dab tawm, tuav tes nplej thuav ntawd ces kuv tus nyab. Ob tug sab pem no ces yog cov ntxhais dab, ib tug dab laug li ntxhais os, ib tug niam ntxawm li ntxhais, ib tug yog tus ntxhais li ntxhais. Ces tuaj tawm lawm. Lawm, ntuj los los nag peb tiv nag ua nplej xwb os. Nag hmo twb tias muab dej rau kom tag zoo cog no ces dej ntau li. Ntawm nej cov sib zog ka los huv na. Lawm ib tsoom phooj ywg, ntuj los los nag lam thaij no rau nej saib xwb os lawm. Ntuj los los nag li twb tsis zoo thaij li na, tsis nqa niag koob tuaj caws ces twb tsis pom kuv li, kuv zoo no xwb no, tsawg tsawg zoo no xwb os lawm.